ring rahinané mangkin sampun prasida mamargi. Ngarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Ring ajeng suksma aturang titiang niki majeng ring Ibu Kasi Pemberdayaan Masyarakat niki, Ibu Putu, sampun ledang rauh niki ring rapat koordinasi ngangganin Bapak Camat. Nggih, titiang pinaka koordinator kecamatan jagi nyombiahang utawi ngatur uningayang indik napi manten sané jagi kabligbagan ring rahinané mangkin. Untengnyané wantah asiki niki agenda titiang ring rahinané mangkin, inggih punika indik program kerja Penyuluh Basa Bali Kecamatan Banjar Semar sané sampun mamargi ring warsa sané sampun lintang. Sané mangkin ring manah titiang taler semeton penyuluh sareng sami niki jagi nglanturang napi sané sampun becik, sané sampun kalaksanayang ring warsa sané sampun lintang. Inggih punika lomba ngeninin indik Hari Kemerdekaan tanggal 17 Agustus nika sané, napi wastané, mengambil pelestarian bahasa, aksara, dan sastra Bali. Niki mangda Ibu uning niki unteng dasarnyané inggih punika keinginan dari penyuluh bahasa Bali untuk membantu, nggih, membantu memfasilitasi terutama niki ring sekolah-sekolah yang ada di Kecamatan Abiansemal untuk napi wastané membangkitkan bibit-bibit generasi yang terampil akan kompetensi bahasa Bali. Di samping tupoksi titiang niki makasami penyuluh bahasa Bali sané bertugas ring Kecamatan Abiansemal nika, untengnyané ring pembinaan dan pelestarian bahasa, sastra, dan aksara Bali. Nah, berangkat dari nika, niki titiang jagi merencanakan indik lomba ring bulan Agustus nika. Dan sampun ring warsa sané lintang sampun difasilitasi oleh Bapak Camat. Juara lomba punika tampil di upacara kemerdekaan nika ring penurunan bendera, ya. Nggih. Ring penurunan bendera dan penyerahan hadiahnya langsung oleh Bapak Camat. Nah, niki titiang merasa liang ring manah niki karena satu-satunya penyuluh ring Kecamatan Abiansemal sampun diapresiasi kegiatannya oleh Bapak Camat. Nah, maka dari itu, ngelanturang sané sampun berjalan nika, tiang merencanakan kembali apa hal baik yang sudah terlaksana tahun lalu nika, Bu. Sakéwanten niki wantah wau pangrencana niki. Nah, untuk teknis lomba dan